Xa silami ɲaana ŋa soronga tange murina kati masibo Alla ga nin kisei. Kati fi anda latinŋa. Harangana tanga salna nga sumini silami ɲaana ŋa xa silami haqiqa fata. Ona Allah subhanahu wa ta'ala, ona Allah ɲaga Allah ga no jikkunin cirondi. Kama xum pati tinga salin bani nga sumin. La, innama silama xun jikku siri ganka xun. Silama xun jikku ganka xunya. Ay gelli silama xun po sire. Sere be silami ɲagananga. Fi bane kella ɲimmen. Fo su an ga nti mulle sere na ɲiŋa ŋa durxoto an kamma xa ɲa sere. Fi su an ga nti mulle sere na kuŋanda durxoto maxa me ko an kapalle manda. O gana me haqqun tanga, ntan torna, ntin torna, kiɲana silama xun po sire. Kebe an ga nti mulle sere na ɲiŋa ŋa de, durxoto an kamma xa ɲa sere. Kebe an ga nti mulle sere na kuŋanda, durxoto an kamma xa me ko sere da. Xa silamaxun pati ŋa salini ŋa sumini, kebe ga liŋinda nin cogo ɲa debarni. Tayibu silami ɲana bara ŋa salini. Xa haqiqa silami haqiqa fatan. Bar farende ko sallallahu alayhi wa sallam, nanti silami ni sere ɲa, sere kebe, silami ni nga kisi an toraŋa, i kisi an kitten tora, i kisi Allah kemman tora, an ɲani silami. An tora ganti jofeni sire, an ɲani silami. Hadamaren mentina kon min dabari, garantin dabari. An na garantin dabarini koda, o ku garantin mexen po i mani bane sasa do garantin wona garanti ɲa dabari, hattore mu beni garno fali maxa tampi. An ke ɲimbe be ga garantin dabarni, an ɲimbe ma garanti. Est-ce que Allah sere garanti? La wa kalla. Ati maxa du suxla do fo mbattene kebe, an ɲige ganti jofene. Wala tabnu ma la taskunun. Maxa du suxla do fo ntaga ne mbattene kebe an ɲimme ganti taxuna noxonŋa. An na maxa du suxla do ken taga ne mbattene. Xa maxa fabare ma xullo me na xanga do fo battenŋa. Xumbane xa sugatel xaga ken poto. Katir ka de wali fon xanin kan dabariya. Kati de andiri ɲa dabari fon xanin xal ɲa andiriya. Kati woto ɲa ni maxay fon xana woto ɲa kita. Xumbane xasuna karana kani ko do woto ni ku toxo siki. Xa maxa me so sa do kimbatte. Fare ɲa fay wo nuxudun kulla ko ɲa ni kudanŋa. Xa maxa me so sa do kimbatte. Wattaqullah. Xagan xawna me so sa do foy batte xakanu Allah. Xorna me firi Allah kan ɲa. Allah kebe ilayhi tuhsharun. I ga no susu kome. Geli gelli. Onte tella wutu gelli gelli Adama ni kiye nan daga war gelli annabi ɲimmun kiye. Ona wutu gelli gelli o kisimani fina. Kisime suga dangi, fabe suga dangi, gide suga dangi, saxe suga dangi. Fofo su garini. Allah na susu bagandi xaburni kuya na susu na su kof me xwaga do su taxunu miside ke no mobe o su garni sigi kata Allah subhanahu wa ta'ala. Sere banu san care ndan kalle na xangar kebe de bera gantinne aha. Anna moxo. Fabre ma xununya. Duna fabre ma xan man siron sere. Ntan ɲigani nanti ɲiga nangan kan ŋinka. Allah ga kebe kinnan nto ta ga kinnan moxo be. Anni man to ta ga nan moxo be sakatin kena kentu sakatin na ko sikando ken naxa. Xorna me so sa do Allah xalle ɲa. Xorna me fabre ma xo do la haraya duna fe. Duna ɲemena. Ali nganda ma ɲeme amali nganda duna ɲemena. Angal fofu a kaf me ke duna biranta xo noxo ali nganda sunandanga ante langa to haranga na ban. Sogon tanda. Sogon na Allah subhanahu wa ta'ala. Donc faren ka ta haqqilante ya fay sefene haqqilanto ɲa da. Aga haqqilan golle haqqilan digamen ko ŋida. Xara kuwa ɲa duda nga fabere ma xo xar me fabere ma xo do kuwa xar me hasida xo do ka batte katinti ke kita gin tokko xar me fabere ma xo do ke batte bari no ɲa lagarni. Duna xallen ta sunne me na hibati wa hababi. Kuna Allah subhanahu wa ta'ala ɲaga Allah ganto ɲa dunare mu. Allah ganto ɲa dunare mu. Bar na tuti duna a ɲemena. An ga katu ɲana alhaali su. An ga katu ɲana saran qabila su. An gari moxo be an bane alli an ga sarini. An ga na intella xarona an bane a sitini ona daga an coxonde xaburi keno. Har xa soro 10 a ga na kar do mo, ga na xasu soxondi me kamma misire ke nan calla su do me ta baane, i ni sere baane su waro ni i kumme ke noxo. Sere baane su ga i nan baane ro nan kumme ke noxo. Awa geli duna nan cigi na Allah wara sasa, sere su ga ɲiye ke wure. I ga ti na hayatul barjaxa me dugi noxu. Sere su ga ɲiye ke wure. Yo, kota be Allah haju ŋa na kiɲoy. Israfil ga na butun ti, a ga na ti futa baane ta. A su bakka ɲiye ke wura xo, xa xo bawo ŋa na kasun do ga na ti fi hillen cu ga i sekke maga ni moxo be Adama remen cu bakkunu. Seren ti tini sere danŋa, o tengini mini ga ti le qiyam, sama sige, sama sige, o tengini mini. Seren sere tirini. An ga na gira, an na non tuna har sere ga ma ko. Duna no ganta tu. O tini lahara, sama sige, sama sige. Ko ni sama sige la xetu duna. Sa so ga ra xebe sa. O tini a ta i tino o men, o nda men sama ko, to nda men sama sige. Sama an min. Ano ɲiyen wure an kammu yo kontu. Xa baane butu ŋa na timi sere baane su ga na ɲi gilli xaburi. Seren ti tini teɲi do ke samunu do ke sere su man, an da gilla directement. An ga tini no. No ɲaani kanu raxe. No ɲaani joti raxe. Seren xawa na kanu ken kota. An ga na giran cire jofen kammo. Est-ce que n ga na gilli katti arjanna i ba? Walla n telli katti mbeɲe. Koni leger raxe. Fare sallallahu alaihi wasallam. A ti hadamarenmen ti baka ke duna noxo ŋa, malikal mawti ga na yonki ŋa, mbogu waxati ŋa na kiɲa, ga na ri an ga da wara ɲa ximbaane, gilla an ga tele jahannaba, walla an ga tele arjanna, an ga n daga xen. Gilla an ga duna noxo ke, an ga n daga xen. An ga na giri, an ga tengini noxo banŋa. O nda tengini sama barake, seren ti daga do kiya. Seren ti sere tirni o telli minna. Sere su ga na giri an ga tu, an ga tengini noxo be. Awa o ga na jofe nu ŋa xadi. Tirindi baane koti kiya na susu sikiya. Allah ga baane su tirindi an care ndan kalli na xanga an ga du fube de bara sire nda bure in kumbana bakame. Nati korosinnen kota. Ini gollu ku bana korosin. An ga da golli siru ben debara da, an ga da golli buru debara. Ini kumbana korosin. Allah da koy Qur'an noxo ken kota wu ken gemme duna tankarage wu june sine. On a suni ke ɲaɲan sikki tambe kun kam. Har ta Qur'an ta ngati nugu nan ta sa kat nugu nin xodon putun tampi sikki. Tankarage wu june sine a su sikki ken. Ken bire Allah subhanahu wa ta'ala kiitu na ri kari. Kiitu ŋa na kare bire bire, sere su ga ŋa te noxo be, an ga n daga noxo. Parce que an gollu ɲaana, an daga noxo koy. An ga ɲi duna biranta ko ke, an ga bire ke be kamma, an ga na giran tele no. Kun Allah subhanahu wa ta'ala ɲaaga Allah ga no siran. Allah ga no kiso joti finga. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ولا تبنوا ما لا تسكنون. Maxa du suxula do fonta ga ne mbatte ŋa kebe a ɲimme ga nta taxuna noxo ŋa. An na maxa du suxula do ken tagande mbatte. ولا تنافسوا فيما غدا عنه تجولون. Xa maxa fabare ma xullo me na xanga do fo batte ŋa, xumbane xa su ga tele xa ga ken poto. Katir ka de wali fon xanin kan dabariya. Kati de andiri ɲa dabari fon xanin xal ɲa andiriya. Kati woto ɲa ni maxay fon xana woto ɲa kita. Xumbane xa su na karana kani kudo woto ni kutoxo sikki. Xa maxa me sosa do kumbatte. Bar farende ko sallallahu alayhi wa sallam, nanti silamini sere ɲa, sere kebe, silamini nga kisi an toranga, i kisi an kitten tora, i kisi Allah kemman tora, an ɲani silami. An tora ganti jofeni siri, an ɲani silami. Xa silami ɲana nga soronga tange murina kati masibo Allah ga ninki sey. Kati fi anda latinga. Haranga na tanga sal nanga sumini silami ɲana nga xa silami haqiqa fata. Ona Allah subhanahu wa ta'ala, ona Allah ɲaga Allah ga no jikku nin cirondi. Ona tu jikku siri ganka xo nga hibbati wa hababi. A serene ya. Fosu a serene ya. Duna fosu. An ga duna fanti fofo duna biranta ko keno ko. Anda masare da anda su sera angarati. Donc an ga mulanna ɲa silami haqiqa. An ga mulla na ɲa silami sire, a xa serene ya. A serene ya. An ga nta mulla sere na ɲaŋa ŋa, an xa n duru xoto, an na du contrôle, an na du tanga, an na maxa me ɲa sere. Fo su an ga nta mulla sere na ko ŋa nda, duru xoto an xa, an na ken tanga, du maxa, an na maxa me ko sere da. Jikku sirgan ka xa serene, Alla ga no jikkunun cirondi. Alla ga nto ɲa duna remu. Bar na tuti duna. A ɲimina. An ga katu ɲaana alhaali su. An ga katu ɲaana saran xabila su. An ga ri moxo be an baane alli an ga sarini. An ga na ntella xaro na an baane a sitini o na daga an coxonde xaburi ke no. Har xa soro tamme a ga na karlo mo ga na xasu soxondi me kamma misire ke nan calla su do me tabane. In sere baane su a ro ni i kumme ke no. Sere baane su ga i nan baane a ro nan kumme ke no. Awa geli duna nan cigi na Allah bara sasa, sere su ga ɲiye ke wure. I ga tini hayatul barjakha me dugi noku. Sere su ga ɲiye ke wure. Yo, kota be Allah haju ŋa na kiɲoy. Israfil ga na butun ti, a ga na ti futa baane ta. A su bakka ɲiye ke wure xo, xa xo bawo ŋa na kasun do ga na ti fi hillen cu ga i sekke mbagani moxo be Adama remen cu bakun. Seren ti tini sere da ŋa, o tengini mini ga ti le qiyam, samu sige, samu sige, o tengini mini. Seren, sere tirini. An ga na gira, an na non tuna har sere ga ma ko. Duna no ganta tu. O tini lahara, samu sige, samu sige. Ko ni samu sige la xetu duna. Sa so ga ra xebe sa. O tini ata itino o meñi, o nda meñi samu ko, to nda meñi samu sige. Samu an min. Ano ɲiyen wure an kammu ya kontu. Xa baane butu ŋa na timi sere baane su ga na ɲi gilli xaburi. Seren ti tini teŋi do ke samunu do ke sere su man, an da gilla directement. An ga teŋini no. No ɲaani kanu raxe. No ɲaani joti raxe. Seren xawa na kanu ken kota. An ga na giran cire jofen kammo. Est-ce que n ga na gilli, n gilli katti arjanna i ba? Walla n telli katti yimbe ɲe. Koni lagar raxe. Fare sallallahu alaihi wasallam. A ti hadamarenmen ti bakka ke duna noxo ŋa, malikal mawti ga na yonki ŋa, n bogu waxati ŋa na kiɲa, ga na ri an ga da wara ɲa xinbane, gilla n ga tele jahannaba, walla n ga tele arjanna, an ga n daga xen. Gilla n ga duna noxo ke, an ga n daga xen. An ga na giri an ga teŋini noxo be an ga tu. O nda teŋini sama barake, seren ti daga do kiya. Seren ti sere tirni hôtel minna. Sere su ga na giri an ga tu. An ga teŋini noxo be. Awa o ga na jofe nu ŋa xadi. Tirindi baane koti kiya na susu sikiya. Alla ga baane su tirindi an care ndan kalli na xanga an ga du fube de bara sire nda bure in kumbana bakame. Nati korosinden kota. Ini gollu ku bana korosinde. An ga da gollu siru ben debara da, an ga da gollu buru debara. Ini kun bana korosinde. Allah da koy Qur'an noxo ken kota wuccen gemme duna tankarage wujune sine. On a suni ke ɲaɲan sikki tambe kun kam. Har taxuran tanga tin nugu nan taxu sakat nugu nin xodon putun tampi sikki. Tankarage wujune sine a su sikki ken. Ken bire Allah subhanahu wa ta'ala kiitu na ri kari. Kiitu ŋa na kare bire bire, sere su ga ŋa ten noxo be, an ga n daga noxo. Parce que an gollu ɲaana, an daga noxo kun koy. An ga ɲi duna birantaxu ke, an ga bire ke be kamma, an ga na giran tele no. Kun Allah subhanahu wa ta'ala ɲaaga, Allah ga no siron. Allah ga no kiso joti fin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله. Innama silaamaxu na jikku siri gankaxu ɲa. Silaamaxu na jikku gankaxu ɲa. Ay gelli silaamaxun po sire, sere be silaami ɲaaganaŋa, fi baane ke la ɲimmen. Fo su an ga nta mulla sere na ɲaŋaŋa, duroxoto an xa maxa ɲa sere. Fi su an ga nta mulla sere na kuŋanda, duroxoto maxa me ko an kapalle manda. O ga na me haqqun tanga, ntan torna, nantin torna, ke ɲa ni silaamaxun po sire. Ke be an ga nta mulla sere na ɲaŋaŋa de, duroxoto an xa maxa ɲa sere. Ke be an ga nta mulla sere na kuŋanda, duroxoto an xa maxa me ko sere da. Xa silaamaxun pati ŋa salini ŋa sumini, ke Ke be ga liŋi nda nin cogo ɲa debarni. Tayib, silami ɲa na bara ŋa sallini. Xa haqiqa, silami haqiqa fatan. Bar farende ko sallallahu alayhi wa sallam, nanti silami ni sere ɲa, sere kebe, silami ni nga kisi an toora ŋa, i kisi an kitten toora, i kisi an laqqen man toora, an ɲa ni silami. An toora ganti jofen siri, an ɲa ni silami. Xa silami ɲa na ŋa soro nga tange muri na kati masibo Alla ga nin kisey. Kati fi an da lati ŋa. Hara ŋa na tanga sal na ŋa sumini silami ɲa na ŋa xa silami haqiqa fata. O na Allah subhanahu wa ta'ala, o na Alla ɲaaga, Alla ga no jikku nin cirondi. O na tu jikku siri ganka xo ŋa, ahibati wa hababi. A serene ya. Fosu a serene ya. Duna fosu. An ga duna fanti fofo, duna biranta ko ke noxo. An da masare da an da su sere an ga rati. Donc an ga mulla na ɲa silami haqiqa. An ga mulla na ɲa silami sire. A xa serene ya. A serene ya. Awo gellan nan kata serena an na tu. A killen po de pe ɲa fay ke. Fo su an ga ntu mu serena ɲa ŋa. An kan duru xoto an na du contrôle, an na du tanga. An na maxa me ɲa sere. Fo su an ga nti mu serena ku ŋa nda. Duru xoto an kan an na ken tanga du maxa, an na maxa me ko sere da. Jikku sigan ka xa serena, Alla ga no jikku nin cirondi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. A na xatandi, ترك الشماتة بالمصيبة إذا حلت بالأعداء. Na soyento xonnance, o nta soyini o xonne, hari masibo ɲa ga no xonnen kita, o nta soyini, o ga tini kello xada. Haro xonne ɲa masibo ga na kita, o nta soyini o xonne ti masibo di kita. Kuno jikkuni ɲa yi, geli gello ga kafiraxun ŋa kati silamaxun kani. Harsa ku jikkuni yo maxa Alla fare, ganta tangana toni wara. Idan, ken bire o ri manne famu yere, nanti silamaxun pati o ma giro ga ken konŋo daiman na abadan, silamaxun pati ti ŋa sallini bani ŋa sumini. La, innama silamaxun na jikku siri gankaxun. Silamaxun na jikku gankaxun ɲa. Ay gelli silamaxun po sire, sere be silami ɲa ga na ŋa, fi bane kella ɲimmen. Fo su an ga nti mulla sere na ɲi ŋa, duru xoto an kan maxa ɲa sere. Fi su an ga nti mulla sere na ku ŋa nda, duru xoto maxa me ko an kapalle man. O ga na me haqqun tanga, ntan tor na ntin tor ni kiɲana silamaxun po sire. Kebe an ga nti mulla sere na ɲi ŋa de, duru xoto an kan maxa ɲa sere. Kebe an ga nti mulla sere na ku ŋa nda, duru xoto an kan maxa me ko sere da. Xa silamaxun pati ŋa salini ŋa sumini, kebe ga liŋi nda nin cogo ɲa debarni. Tayib, silami ɲa na bara ŋa salini. Xa haqiqa, silami haqiqa fatan. Lenki digamen ni, o wori digamu manne kamma ken ni dere. Turumban dere. Gelli Alla ga na ɲa, sere be xa, Alla giri an yarabi ti suxuɲo ɲa ga an tampindini. An ke ga na soxo wuro ɲa, an ga na soxo gella an gira ɲin gollan soxondi, an ke lanti xenxene. Suxuɲo ɲa ga rin katta ŋa, saraburu ɲa ga rin katta ŋa, wolma yaxu ɲa gira Alla ga. Fera ɲa an na turumba ke dere, an na kobu mu, doru kebi. An ni ro gollen ŋa, an ni loppi. An na do layi, an na layin kefe, an na loppi. An ga na loppi, an na kawandi. An da kawa. Toxo fo ture, an na tirindi. Toxo fo ture, an na tirindi yimben ŋa. Alla dungen kamma, axi, wallahi, an ga na ku deberi, sara suxuɲa ɲegini suxuɲa. An ga na ke deberi suxuɲa ɲimme, suxuɲa ga na wara an ga ro yimbe ɲimme a bakan. Alla do a toxinten ŋeni quoi, a murati suxuɲa ŋa quoi. Turumban ni te a kabako, kabako mpo gebe, gebe ɲani. Hari modinu, modi be an xalbe ŋa di jarabi. Awa turumba ŋa. O wa sikki yere. Kotarinto, moy digamu ken kamma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Axini o ra xa kuɲi na xa xanta. Jamanen noxo, jamanen palle, o ra be su kuɲi gel, be su ga waxati be. Alhamdulillahi, xannano xirinden gobo, nanti i geri, o geri video ɲa turumba n kamma, partie 1. O far parti de ɲa deberi ke. Nanti sere ke be ro xiri nanti turumba kiri haju suriya. Ti gella ga na ɲogura o digamuna kamma, fayda tana kiniya. Turumban kamma. Yo, axi, ora xa kuɲi, oru mur xama, xana vidéo ke partage. Sere be a gella Alla ga na ɲa an ga jagundeya. Pour que an na commerce, an na kumi, Alla na wose liti. Duru xota an na fera, an na turumba ke fuge mur. A gebe. Ke kundu anti tini na sorore. An ni ke rono golle ɲa na ro barakante na lopi. Wala an ga na lopi. An na kawa nda, an da kawa. An na toxa rono yimbe ŋa, an na tirindi. An ga na tirindi, an na iramen xudu kamma, an na du futari siri. Voilà. Après, an na daga mangasa n xari, an na fonnoro mangasa ke, an na toxa tirindi. Alla duŋeyen kamma, ma yiruwen ŋeri. Inshallah. Ken ni turumba ke fugeɲa. Lenki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Axini ora xa kuɲi na xa xanta. Jamanen noxo, jamanen palle, or be su kuɲi gel, be su ga waxati be. Alhamdulillahi, xannano xirinde ngobo, nanti i geri, o geri vidéo ɲa turumba n kamma, partie 1. O far partie 2 ɲa deberi ke. Nanti sere ke be ro xiri nanti turumba kiri haju suriya. Ti gella ga na ɲogura o digamuna kamma, fayda tana kiniya. Turumban kamma. Yo, axi, ora xa kuɲi, oru mur xama, xana vidéo ke partage. Sere be a gella Alla ga na ɲa an ga jagundeya. Pour que an na commerce, an na kumi, Alla na wose liti. Duru xota an na fera, an na turumba ke fuge mur. A gebe. Ke kundu anti tini na sorore. An ni ke rono golle ɲa na ro barakante na lopi. Wala an ga na lopi. An na kawa nda, an da kawa. An na toxa rono yimbe ŋa, an na tirindi. An ga na tirindi, an na iramen xudu kamma, an na du futari siri. Voilà. Après, an na daga mangasa n xari, an na fonnoro mangasa ke, an na toxa tirindi. Alla duŋeyen kamma, ma yiruwen ŋeri. Inshallah. Ken ni turumba ke fugeɲa. Lenki digamen ni, o wor digamu manne kamma ken ni dere. Turumban dere. Gelli Alla ga na ɲa, sere be xa, Alla geri an yarabi ti suxuɲo ɲa ga n tampindini. An ke ga na soxo wuro ɲa, an ga na so gella an gira ɲin kolle an soxondi, an ke lanti xenxene. Suxuɲo ɲa ga rin katta ŋa, saraburu ɲa ga rin katta ŋa, wolma yaxu ɲa gira laga. Fera ɲa an na turumba ke dere, an na kobu mu, doru kebi. An ni ro golle ŋa, an ni lopi. An na ro layi, an na layin kefe, an na lopi. An ga na lopi, an na kawandi. An da kawa. Toxo fo ture, an na tirindi. Toxo fo ture, an na tirindi yimbe ŋa. Alla duŋeyen kamma, axi, wallahi, an ga na ku deberi, sara suxuɲa ɲegini suxuɲa. An ga na ke deberi suxuɲa ɲimme, suxuɲa ga na wara an ga rono yimbe ɲimme, a bakan. Alla do a toxinten ŋeni quoi, a murati suxuɲa ŋa quoi. Turumban ni yittiya, kabako mpo gebe gebe ɲani. Hari modinu, modi be an xalbe ŋa di jarabi. Awa turumba ŋa. O wa sikki yere. Kotarinto, moy digamu ken kamma. Salle ke bita hana, ma bita hillandi, sangana i go giri Sénégal, na li jamaane ke di yere. A ticket n jonko roxe, a ho roxe, ken ɲa ni 5000 dalasi. Ŋa sorontu i wintu. A xa ke audio kundi na mukko a xamene, sere be xanda simmananto na na ɲe, o na na ɲe. Imanu wasa xa kara tewoye ke noxondi hari glace jonko an ta maxa. Amma a salli juman kota ɲe, honu salli sibitin kota ɲe. A wasa xa kara tewoye noxondi hari glace jonko an ta maxa. Are minna 5000 ŋudu ti ke daga soɲe. Ma a do sere benu i haba hillare mu, a na xasi ŋudu nan daga kini ti ke daga programme ɲe. Kam kota xane o ku ga wulli no go yaxo ŋuɲini ba. Ken 5000 an ga na ken ŋalla katta karanko ŋa. Wallahi a ni na hana. An ga daga kara kubito, an ga na xirsu ɲi taxu noxu su, an na ɲi na glacière ɲi maxa, i da glace la noxondi. Firjin ke lanta soro ku bakka. Baynama kuranu ŋa no ŋa, firjin ŋa no, xa ken ɲi ba yaranta soro bakka, tewoyen sababu dangani. An na o ku soro bananu xa walla, o ku benu manu ga no, o habanu ga no, o kismanu ga no, o mamanu ga no, o ina xalisunun xa wutu ɲi ro fi xafunun noxondi. Bali me sange ke maxa xempe kombo de, i da sangu kutu nan dagi dabari mo karanu, degumun ŋa no, almaminun ŋa no, bana me sunta digamu. O mallo no ken xanne kamma. Degumaxu, o ma kina ŋa ken xanne kamma. Alla nan tirindi nan debe ŋa kebe ga ɲaana no. A ga na ɲa an ken debe sangen ŋa ɲaana no, Alla nta ho bakka di, harangan tuma degumaxu ŋa. Almami ni deben almami xore, sangen nari taxu deben noxondi, jamuna wi, jamuna kira, a ra nta ho bakka noxondi. Bal almami ɲi mere muɲeni kapteni ŋa xibari ke noxondi. Alla mani xa bakkati. Ken ta debe su dengene kane. Debe su mi jonkoy sange ŋa, ma Alla ga da xaraga na xa fitnati korindo tampiye ŋa. Wa ke xaru ye boy si jamane ke noxondi, jamanen xote ɲani, hohon takitene, yeren kunde business an ta famunu, korono du tirindi. Xalisunu ku benu ga kinni kun soro xafuni, kun xalisunu bogu minne. An ke ŋa yegara tigeden xobo 5000. I ga na ta ndangani kara berta ŋa no ŋa 2000 an ta bagandini. An ke me ga ra tigeden xobo 1000 dalasi nan daga sangen ŋa. I ga di xa kan noxondi maro ɲeme berta sere su 1000 dalasi an ta bagandini. Tampiyen bakka xa kan ni kammo. Tampiyen bakka soron kamma kammo. I ga na di bana ŋarini xorona berta ndabari o na gumbon kari kan noxondi. Purana ŋa lahiya ŋa. An na di hontin ke kittendi. Jare ŋa na ranna bonte an na 10000 kinai. Ken tampiye bakka xa un kan noxondi. A ga Alla ti, وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه. Nabure ke an da kita minna xay, an da ro minna xay, Alla nan tirindini a ya. Alla jomme na xa an ta sagu sikki nanti Alla, a kota ŋa n ke jare go alli a ga ri yakki ŋa ɲaxali n da 10000 kinai. Alla ken konna Alla jondi. Komon suwa sikki gelli sere hana ma sere lagare. An ga bonte nan daga 10000 kini jare ŋa. An ga na ŋure da ke haya, an ga 10000 ke kina na ŋallan karan ŋa mene. Xa hoho malla di dukko intaxu. Alla ga no gollun surondi. Masala, wuro ŋa na rangana mun nan xenxe. Allah subhanahu wa ta'ala annabi ɲimmen do kongo da. An nan xawna mane dabari. An na salli ɲa wutu, xo an ga na ɲi mulla an ga ri juma ke an ga salli direge moxo be. I nda ti salli fana an xira an ga mulla an ga salli fana an calla an ga salli direge moxo be. An ga na ɲi mulla nan coxo xa an na salli ɲa wutu, xo an ga na ɲi mulla an ga tele salli an ga salli ɲa wutu moxo be. An ga na ri an na taxan coxo ra xen kam. An nan kittu ku, an nan coxore ke kamma fay fina, an na susa gelli fo bure gante an ga sakka kamma maxa daga njo. Ken bire, annabi ɲimmen tandang man. A ti ken bire an kittu ku filla, an ni ɲa kunda, an ni fute ta sikko. Kul nin ku sikki, an ni xara ta sikko. An na soxo an kitti ten kamma. An cakatan kara te ɲa, an ti sakatu noge, an te bippi, an ti singe, an cakatan kara te ɲa kamma. Ken bire an na ti, باسمك اللهم أموت وأحيا. Awa, wuro ke mu man ken konco a su ɲaana ndanga batiye ɲa, a so sefana ndanga baraji ne, ma ille ngan kare.